Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü açılımımızın konusu daha önce isteklerde aslında yazdığınız bir konu. Şu anda hayatınızla ya da kendinizle ilgili olup biten neyi bilmeniz gerekiyor? Tabii burada bilmeniz gerekiyor cümlesinin altını çiziyorum. Her zaman olan her şeyi bilmemiz gerekmez. Bazen bazı şeyleri bilmemek daha iyidir. Burada açılımın amacı hani size gözükmeye çalıştığı halde kendini göstermeye, bir şekilde sizi belki uyarmaya ya da bak ben buradayım benimle ilgilen dediği halde hangi konuyu görmüyorsunuz, gözünüzden aslında ne kaçıyor, neyi görmeniz gerekiyor, buna odaklanacağız. Bu önemli dediğim gibi. Ve dediğim gibi 3 destemiz olacak. Yeni bir destemizle hazırladım görsellerinizi. Bunları da çekerek hazırladım bu arada. Yoruma dahil olacaklar. Birinci destemiz şu şekilde göstereyim. Altındaki mesajı kapatarak. Bir kuş yuvası görüyorsunuz. İkinci destemiz böyle alev alan, patlayıcılara, havai fişeklere benzeyen şeyler var ya, maytap gibi. Biraz onun gibi diyebiliriz aslında. Üçüncü destemiz ise bir bacak. Dediğim gibi bunları da size niyetle çekerek oluşturdum. O yüzden birini seçin, sonrasında devamına bakacağız. Gözlerinizi kapatın, her şeyi dışarıda bırakın. Sadece bu ana ve bu açılıma odaklanın. Eğer çok fazla açılım dinlediyseniz bence bu videoyu dinlemeyin. Enerjiniz dağılmasın. Çünkü zaten dağılmıştır çoktan. Uyumlanamazsınız. Sadece gerçekten zihniniz açık ve berraksa, mesajları almaya hazırsa uyumlanabilirsiniz. Bu aklınızda olsun. Şimdi ilk destemizle yorumumuza başlayalım bakalım. Merhabalar, birinci desteği yani kuş yuvasını seçen arkadaşlar. Şimdi bakalım. Hayatınızla ilgili böyle gözden kaçırıp ya da şüphelenip zaten bilmediğiniz ama bilmeniz gereken ne var şu anda? Birinci desteği seçenlerin neyi bilmesi gerekiyor? Birinci desteği seçenlerin neyi bilmeleri gerekiyor? Birinci desteği seçenlerin neyi bilmeleri gerekiyor? Böyle alalım. Ve şimdi ilk görselimizi seçtiğimiz desteğe gelelim. 200 tane kart var bu destede. O yüzden biraz karıştırılması zor. Birinci desteği seçenlerin hayatlarıyla ilgili, olup bitenlerle ilgili neyi bilmeleri gerekiyor? Aldı bile. Bir de şuradan bir kart alacağım. Pekala. Hadi bakalım. Yorumumuza başlayalım. Şimdi ilk olarak seçtiğiniz kart kuş yuvasıydı. Şöyle getireyim. Yumurtaları görüyoruz. Şunu söylemiş. Duygusal olarak güvenli ve seni seven bir aile senin için önemli. Ancak buradaki yumurta teması ile birlikte ben aslında yeni bir hayatın doğumu, yeni bir başlangıcın eşikte olduğunu da
anlıyorum sizin için. Çünkü yumurta bizim için her zaman doğmasını beklediğimiz ya da beklemesek bile doğmak üzere olan yeni bir hayattan bahseder ki anlaşılabilir olduğunu düşünüyorum bu açıdan. Devamında değnek şövalyesi, kılıç ası, yıldız, kupa kraliçesi ve tılsım dokuzlusunu almışız. Action yani aksiyon, eylem kartı ile birlikte kertenkele ruhumuz var. Baykuş, Mayıs ayı, karınca, wealth yani zenginlik, belki bir noktada refah diyebileceğimiz bir kartımız ve son olarak da köprü kartımız gelmiş. Şimdi öncelikle aslında köprü kartı dikkatimi çekti. Çünkü köprü çok önemli bir sembolizma arkadaşlar. Köprü geldiğinde hangi okumada aslında olursa olsun, hangi destede olursa olsun, köprü nereye yapılır arkadaşlar? Bir zorluğun aslında arasına yapılır. Bir yeri aşabilmek için, bir engeli aşabilmek için. Köprüler sayesinde biz yolumuzu kolaylaştırırız. Bir yolu kısaltabiliriz ya da bizim için tehlikeli olan bir yolu hiçbir tehlikeye girmeden aşabiliriz. Burada da zaten aynı şekilde bundan bahsetmiş. Başarılı bir şekilde bir problemin üstesinden geldiğinizi ya da geleceğinizi söylüyor. O yüzden eğer şu anda hani kafanızda ya şu konu ne olacak, şu konu ne olacak dediğiniz bir konu varsa aslında bilmeniz gereken çok tatlı bir mesajmış. Bunun aşılacağını, sizin için bir güven ortamının oluşacağını anlıyoruz. Fakat elbette bu sizin eylemlerinize bağlı olarak da gelişecek. Zaten değnek şövalyesi ile birlikte açtık. Demek ki bir konuda gerçekten eyleme geçmeniz gerekiyor. Zaten aksiyon yani eylem kartında da aslında biz bunu görüyoruz. Burada dans eder bir kadını görüyoruz. Bir çiçek gibi adeta. Hani bir şöyle düşünün, geçeceğiniz bir eylemle, geçeceğiniz bir hareketle belki de adeta çiçek açıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ve bu zaten sizin zihninizde böyle yanacak olan bir kıvılcımla, zihninizde belirecek olan bir düşünceyle, bir ilhamla gerçekleşecekmiş gibi gözüküyor. Ve hemen yanındaki yıldız kartıyla da birlikte aslında belki uzun süredir duasını ettiğiniz, beklediğiniz, gerçekten Allah'ım ne olur bunu bana ver, bunu benim için mümkün kıl dediğiniz bir şeyin gerçekleşeceğini görebiliriz. Çünkü yıldız kartında uğruna hatta bazen gözyaşı döktüğümüz, çok belki de emek verdiğimiz şeylerin bizim için başarıya ulaştığını görürüz. Keza burada çok güzel bir karınca kartımız var. Ne demiş? Work, achievement, success. İş, başarı ve başarı diyebiliriz. Bizde başarı için yani en fazla zafer diyebiliriz ama buradaki kavramlar zaferi karşılamıyor açıkçası. Bence çalıştığınız bir konuyla ilgili yani zaten emek verdiğiniz ve sadece aslında belki de aksiyona geçmeniz gereken bir konuyla ilgili sizi bekleyen bir başarı var burada. Ve bir tane bakın ne almışız. Şöyle göstereyim. Bunlar ay kartı. Mayıs ayı gelmiş. Ya bu videoyu izlediğiniz dönemki o seneki Mayıs ayı bu sürecin belki oluşması için ilk tohumların atıldığı süreç olmuş olabilir. Ya da siz bu videoyu izledikten sonraki ilk gelecek olan Mayıs ayı bu konunun sonuçlanacağı, buradaki artık o tatmin duygusunu, sonuç duygusunu yaşayacağınız süreç olabilir. Zaten burada biz bir de Wealth kartı almışız. Astral House'tan geliyor. Yani yine önemli kartlardan biri aslında. Siz de bir özellikle de bence maddiyatın geldiğini anlıyoruz. Bence buradaki konu bu arada maddi ağırlıklı, bunu da demiş olayım. Hani duygusal konulara da yorabilir misiniz? İsterseniz neden olmasın. Fakat ben açıkçası daha çok düşündüğümüz, tasarladığımız, para kazanmak ya da geliştirmek istediğimiz yetenekler, bir yerden bir yere gitmek, taşınmak, yani daha çok hayatın maddi konularının burada gündemde olduğunu düşünüyorum. Bence bu konularla ilgili bir artık o çiçeklenme dönemi baharla birlikte kendini gösterecek. Ve burada şu önemli olabilir. Şimdi hem açılımda bizim bir kupa kraliçemiz var, hem de burada bir baykuş gelmiş ve demiş ki bilgi bir insandan iyi bir tavsiye. Eğer zaten ya benim kafamda aslında bir durum var ama ne yapacağımı, nasıl ele alacağımı bilmiyorum diyorsanız, burada bilgeliğine güvendiğiniz, hani sadece bilgisine değil gerçekten olgunluğuna, bilgiliğine güvendiğiniz, belki bu ailenizden biri olabilir, tabii ki burada aile temasından da bahsettiği için, ama aile gibi gördüğünüz bir insan size karşı
anaç ya da babacan yaklaşan bir insan. Belki sizden yaşça olgun olabilir tabii ki. Olmak zorunda değil ama kupa kraliçesinden dolayı bunu söylüyorum. Böyle bir insandan alacağınız bir tavsiyenin en nihayetinde sizin ne gördük burada? Emeklerinin tadını çıkaran bir kadın görüyoruz. Emeklerinin gerçekten karşılığını alan bir pozisyona geçmenizi sağlayacak olabilir. Zaten yani yine ilginçtir. Aldığımız bir diğer kart neydi? Kertenkele ruhu. Dünyayı düşleyerek var edin diyor. Hani şey oluyor aslında biraz. Ne inanırsan onu yaşarsın. Nasıl düşlersen öyle harekete geçersin ve nihayetinde onu yaşamış olursun. Ama bir şeyi hiç düşünmezsen ya da düşünürken sürekli kendini olumsuza davet edersen gerekli eylemleri de alamazsın. Ve bu kertenkele ruhu bana hep değnek ikilisi kartını hatırlatıyor aslında. Orada da biz böyle bir karar alma sürecinde bilmediğimiz yerleri keşfetme, öğrenme, işte bir takım aslında bazı şeylerin o oluşumundan önceki ilk aşamadayızdır. Biraz onu da çağrıştırıyor açık konuşmak gerekirse. Fakat sorun her neyse, bir sorunun aşılması ya da ortada bir sorun yoksa bile beklediğiniz bir durumun gayet burada sizin lehinize gelişmesi şeklinde görüyoruz. Gayet olumlu bir açılımmış. Gayet hani bilmediğiniz fakat bilmeniz gereken şey şu anda düşündüğünüz konu her neyse bunun sizin için başarılı bir şekilde sonuçlanacağımış göreceğiniz üzere. Gayet güzel, gayet hareketli. Şurada gördüğüm kadarıyla bu arada Kasım, Aralık, Şubat, Temmuz ve belki bu Eylül-Ekim süreçleri önemli olmuş ya da olacak olabilir. Ama burada özellikle aldığımız kart Mayıs ayından bahsediyordu. Bu da tabii ki aklınızda bulunsun. Ama sizi bekleyen gerçekten güzel bir durum varmış arkadaşlar. Bunu bilmeniz ve bunun için aksiyona geçmeniz isteniyor. Dilerim ki her şey gönlünüzce olsun. Yorumlara isteklerinizi yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer açılımlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhabalar, ikinci destemizi seçen arkadaşlar. Şimdi bakalım sizin hayatınızda olup biten ya da olacak olan neyi bilmeniz gerekiyor? Neyi bilmiyorsunuz ama artık bilmeniz gerekiyor. Bilmeniz gereken şey nedir? Hadi bakalım. İkinci deste. Sabır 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 diyerek açtık diyebiliriz aslında. İlginçtir. Yine aklıma Göksel'in Sabır Sabır şarkısı geldi. İkinci destenin neyi bilmesi gerekiyor? Evet. Şu anda karanlık olması bazı durumların her zaman karanlık olacağı anlamına gelmiyor. Biraz bundan bahsediyor diyebiliriz. İkinci desteği seçenlerin neyi bilmeleri gerekiyor? Şimdi bu destemiz biraz kabarık arkadaşlar. 200 kart var. O yüzden dağıtmadan ama karıştırarak seçim yapmak istiyorum. İkinci desteği seçenlerin neyi bilmesi, neyi fark etmesi gerekiyor? Şimdi burada biraz insan ilişkileri dikkat çekiyor arkadaşlar. Sabrınızı özellikle de sınayan, artık böyle sinirlerinizi geren, karşısında belki sabırlı kalmaktan zorlandığınız insanlar olabilir. Şimdi seçtiğiniz kart Firecracker'dı, Excitement. Heyecandan bahsediyor ama biz burada böyle bir şeyin aslında patladığını görüyoruz. Haliyle biraz belki hani patlamaya hazır olmak dediğimiz bir tabir vardır ya. Hani artık çok bunaldım, her an patlayabilirim. Yani taşıdığım yük artık bana yeter. Sanki biraz böyle bir dönem, böyle bir süreçten geçiliyormuş gibi burada. Ve hani şu anda biraz karanlıkta
ve boşlukta aslında belki de hissediyor olabilirsiniz. Ama bu kartın numarası 1. Henüz daha başlangıçtasın. Dur bakalım, enseyi karartma diyor aslında. Şu an her şey karanlık olabilir. Şu an hiçbir şeyin net bir şekilde görünmediğini düşünüyor olabilirsiniz. Ancak gerçeğin pek de öyle olmadığını da söylüyor. Evet, şu anda göremiyor olabilirsin ama göreceğin konular var, göreceğin şeyler var diyor. Belki bir insanın gerçek yüzünü görmek, belki bir konunun aslını öğrenmek ya da merak ettiğimiz bir konuyla ilgili nihayet artık eğitim alabilecek ya da o şeyi öğrenebilecek, deneyimleyip tecrübe edebilecek aşamaya gelmek belki de. Şimdi öyle bir bakalım burada neler varmış. Çanta gelmiş. Önemli bir şey. Mesela bir maaş artışı ya da yeni bir iş olabilir bu demiş. Ama sizin için çantada taşınan bir şey var. Ben dediğim gibi bunu daha çok ya bir karar ya da bir durumla ilgili gerçeği gerçekten öğrenmek olduğunu düşünüyorum. Gavel gelmiş. Tokmak. Bu hakimlerin kullandığı, yargıçların yasayla, kanunla ilgili bir durumdan bahsediyor. Diğer kartımız kelebek. Daha iyisi için bir değişimden bahsetmiş. Genç bir kadından ya da bizden daha genç olabilecek ya da küçük olabilecek birinden bahsediyor. Böyle bir insanla olan ilişkiler ya da bu insanla ilgili gündemler. Ve ne gelmiş? Burada horozumuz gelmiş. Karşı karşıya gelmememiz gereken, böyle küstah, övünmeyi seven, kendinden böyle emin, sürekli böbürlenen bir insan düşünebilirsiniz. Belki de bu kişidir işte o. Ve dediğim gibi sizin sakin ve sabırlı kalabilmeyi şu an tecrübe etmeniz gerekiyor. Özellikle de birisi tarafından mesela haksızlığa uğramak ya da birisi tarafından çok fazla bunaltılmak gibi bir konu varsa, bu kişiyle belki yüz yüze gelip ne derler ona, tartışmak ya da kavga etmek, kendi enerjimizi tüketmek yerine belki de ya kardeşim hani bana dokunma, benle rast gelme deyip sınır koymak daha iyi olabilir. Çünkü burada tatu ruhu gelmiş 3 numarayla. Sağlıklı sınırlar koyun diyor. Bu kart geldiğinde bizim hayır demeyi öğrenmemiz gerekir arkadaşlar. Ve kendiniz için daha iyi bir duruma dönüşebilmek adına bu kararı belki de almanız gerekiyordur. Ya şöyle bir misal vereyim. Belki bu sizin bir arkadaşınız ya da bir aile ferdiniz. Ama sürekli size öyle dertlerle, öyle isteklerle geliyor ki onunla ilgilenmek sizin bütün enerjinizi, belki sosyal pilinizi tüketiyor. Ya da belki gerçekten maddi anlamda artık zorlanıyorsunuz. Sizden çok fazla şey istiyor. Zamanınızı istiyor, enerjinizi istiyor. Hadi gel diyor, şuraya diyor, buluşalım diyor. Ama kendi asla fedakarlık yapmıyor mesela. Ve siz yeter artık hani bununla mı uğraşacağım, ama işte bu kadar yıldır da tanıyorum ya da işte yakınım, hani şey yapamıyorum. Nasıl başa çıksam diye hala belki de diplomatik bir yol arıyorsunuz. Çünkü bir kılıç ikilimiz var. Ama kendi hedeflerinize ulaşabilmeniz için de bir yerde insanlarla gerçekten şu sınırları koyabilmeniz lazım. Ve özellikle bunlar gerçekten hani şey gibi olabilir biraz. Belki akranlarınızdan ziyade sizden küçük insanlar ve belki sizden büyük insanlar. Ama hiç mesela yaşlarının insanı gibi davranmıyor olabilirler. Fakat diyor ki hani kendin için daha iyi bir duruma dönüşebilmen adına, burada cadı böyle adeta hani böyle iksirleri karıştırıyor gibi. Adeta hani bu durumu belki oluşturabilmek için kendiniz için bu fedakarlığı yapmanız gerekiyor. Hani şey gibi düşünebilirsiniz bunu. Birine istemeyerek evet dediğinizde aslında ona da kendinize de, çünkü iyi davranmıyorsunuzdur ya. İstemeye yapıyorsunuzdur o şeyi. Ya ne bileyim, bir iş yapıyorsunuzdur mesela, küçük bir işiniz vardır. Sürekli insanlar işte sizden indirim istiyordur. Bizim milletimizde var o şey. İndirim isteme huyu. Ama hani aldığınız bellidir, verdiğiniz bellidir. Belki yarım ağız indirim yapmayı kabul ediyorsunuzdur ama o durum artık sizi belki de hani yoruyordur, tüketiyordur. Bunlarla belki uğraşmak istemiyorsunuzdur. Ya da birinden bir zam istemeniz gerekiyor olabilir. Ya da eğer bu kendi işinizse belki bir zam yapmak gerekiyor olabilir. Çünkü şuradaki hani parayla ilgili durum da
aklımı karıştırmıyor değil. O ihtimalde yani aklıma getirmiyor değil. Yani sanki böyle bir konu da bazılarınız için en azından söz konusu olabilirmiş gibi. Çünkü bu kendi değerini belirlemekle ilgili bir şey bir yerde. Daha iyisini talep etmek. Kiminiz bunu daha iyi bir para, daha iyi bir maaş talep ederek yapabilir. Kimisi de belki daha hani başı sonu belli bir ilişki biçimi isteyerek yapabilir. Hani beni şu saatlerde aramayın, bana şu saatlerde yazmayın, ulaşmayın belki diyorsunuz. Hani gecenin bir vakti uyuyorum ve hani telefonumun çalmasını istemiyorum. Çünkü bazı insanların sınırları yok diyor olabilirsiniz. Ve çok yıpratıcı bir şeydir bu arada. Çünkü belli bir saatten sonra insanlar aranmaz, mesaj atılmaz. Hani bu çok bir görgü kuralıdır. Ama bazı insanların gerçekten bundan haberi yok, biliyorum. Burada da biraz ondan bahsediyor bence. Kendi sınırlarınızı korumanız lazım. Hayatınıza daha iyi odaklanabilmeniz için işinize, gücünüze, sağlığınıza, kendi maddi sahip olduğunuz şeylere, sağlık bunlardan biridir. Çünkü bir kavram, bir değer o. Bedenle ilgili her şey bu tılsım kartlarının konusudur. Maddi bir konudur. Ve dediğim gibi bence bunu sağlayabilmeniz için şu kendini ve haddini bilmeyen insan, her kimse, artık ona ya kardeşim bak yapma demek gerekiyor olabilir. Çünkü zaten susmuşsunuz, yani fazlasıyla sabretmişsiniz. Ve açıkçası artık daha fazla bence sabretmeye gerek yok. En azından burada gözüktüğü kadarıyla. Bunu bilmeniz gerekiyor. Yani diye düşünmüyorsunuz şu an. Hani ne derler ona? Bencil davranmıyorsunuz bunu demekle. Bunu demekle aksine iyi bir şey yaptığınız gözüküyor. Eğer içten içe bu hissiyat varsa içinizde, hani ya acaba haksızlık mı yaparım karşımdakine diye. Hayır, bu sizin daha iyiye dönüşebilmeniz için gerekli bir adım olarak gözüküyor arkadaşlar. Bunu yapmaktan çekinmeyin. Evet, yorumlara isteklerinizi yazabilirsiniz. Zaman buldukça ve konular bana uydukça çekmeye çalışıyorum. Dilerim ki hakkınızda her şeyin en güzeli kolaylıkla gerçek olsun. Kendinize iyi bakın. Güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Merhabalar. 3. desteği seçen arkadaşlar. Şimdi gelelim bakalım. Sizin bilmediğiniz ama hayatınızla, kendinizle, çevrenizdekilerle ilgili bilmeniz, fark etmeniz gereken şey nedir? 3. deste nedir? Hadi bakalım. Yeni bir deneyime geçiş yapıyorsunuz arkadaşlar. Hani bu gibi değil. Düşündüm, hayal ettim, aklımda kaldı, fikrimde kaldılık bir şey değil. Bu bir deneyim. Karşılığı, somut bir karşılığı olan bir şey bu. Bir vakit isteyen, tecrübe isteyen bir durum. Nedir? 3. destenin göremediği, görmesi, bilmesi gereken şey, evet. Dayanıklılığınız artıyor. Sırtınızdaki yüklerin çoğaldığını görüyor olabilirsiniz. Ancak hem hatalardan ders almak var burada, bir tecrübe edinmek, hem de dayanıklılığınızın artması konusu var. Nedir 3. destenin göremediği, bilemediği ama bilmesi gereken şey? Yes. Küçük şeylerle ilgilenin. Ve son destemiz. Kartlarınızı da bu desteden seçmiştik. Biraz kalın 200 kartlık bir deste. Ama iyice karıştırıp kart almak istiyorum. 3. destenin şu anda hayatıyla ilgili görmesi, bilmesi gereken şey nedir? Benim yüzüme benziyor, benim alyansıma. Gerçi benimki gümüş. Bu daha böyle altın. Model olarak yani benziyor. Ben de böyle sade modelleri seviyorum alyansta. Evet arkadaşlar. Şimdi bu deste ikiye bölünüyor açıkçası biraz. Onu söyleyeyim öncelikle. Şimdi bir kısmınız için, şimdi dedik ya, somut bir experience, yani bir deneyim bu. Burada ondan bahsediyor çünkü bacak gelmiş. Yeni bir deneyime, tecrübeye adım atıyorsunuz, ayak basıyorsunuz olarak düşünebilirsiniz. Ve
Bu sadece konuşulan bir şey değil, havada kalan bir şey değil. Şimdi bir kısım maddi olarak mesela işte bir işe başlıyor, bir staja başlıyor, bir okula başlıyor ama bir şeye başlıyor. Ve daha önce belki de deneyimlemediği bir yerde bu deneyimi kazanıyor. Ya da işte daha önce hiç mesela çalışma hayatınız yok. İşte çalışmaya başlıyorsunuz ve yeni bir çevreye, yeni bir ortama giriyorsunuz. Ve ister istemez her gün ilgilenmeniz gereken böyle küçük küçük işte şeyler var. Günlük rutinler, dayanıklılığınızı arttıracak işler, işte görevler. Bu maddi olarak özellikle de beklentisi olanlar varsa bu onlarınki. Fakat bir de bunun bir ilişki boyutu var ki aslında ringi bu şekilde de yine alabiliyorsunuz. Zaten burada da söylemiş. Ben de öyle alacaktım. Söylemiş. Bir marriage'dan bahsediyor ama hani marriage sadece evlilik değil aslında. Nasıl desem, iki ne derler ona? İki tarafın bir araya gelerek bir anlaşmaya hani varması, müttefik olması gibi düşünebilirsiniz. Şimdi burada başka insanlarla girilen ortak işler var, ortak durumlar, ilişkiler var. Bir kısım bunu dediğim gibi iş ya da eğitim hayatında tecrübe ediyor. Belki işte ev arkadaşlarıyla yaşamaya başlıyor gibi vesaire. Bir kısımsa bir ilişkiye başlıyor ya da var olan bir ilişkide nişan ya da evlilik gibi durumlara geçiyor olabilir. Güzel geldi gerçekten. Gerçekten çok güzel geldi. Ve burada arkadaşlar, burada beklemediğiniz bir maddiyatın da size gelme durumu var. Bu da ilginç. Bakın. Tekne, bot kartı. Para ya da böyle işte bir değerin, bir durumun size işte miras kazanmak ya da böyle hani şansınıza size gelmesi durumu. Şimdi bence bu bazıları için işte bir ikramiyeyi, ne bileyim bir maaş artışını, parasal bir konumu gösteriyor ama bazıları için belki gerçekten bu bir yüzük olabilir. Ya da işte burada henüz daha sevgililiğe gidiyorsa güzel böyle küçük bir hediye olabilir. Çünkü küçük şeylerden de bahsediyor. Ama açılımın romantik yanı gerçekten varmış. Çünkü zaten rose yani gül kartıyla açtık ve havada romans kokusu var diyor. Aşk kokusu var diyor diyebiliriz. Diğer bir kartımız Beetle, böcek. İyi şans, güzel şans demiş. Ve son kartımız da Man. Bir erkekle ilişkiler ya da bir erkekle ilgili konulardan bahsediyor. Yani buradan özellikle tabii kadın izleyicilerin bir ilişkiye gideceğini anlayabilir miyiz? Tabii ki anlayabiliriz. Ama erkek izleyicilerin de çok boş geçireceğini zannetmiyorum açıkçası. Bence bu biraz da beklediğiniz konularla ilgili. Ama çok yani çok güzel, çok ferah geldi. Yani 3 deste yaptım. Üçüne de çok şükür bilmeleri gereken şeyler, çok güzel haberler olarak geldi. Birlikte hazırladık zaten. Bu da mutlu etti beni açıkçası. Boşuna yapmamışız açılımı. Çok mutlu oldum. Şimdi biraz detaya girelim. Eğer ki bu bir işse daha önce hiç böyle sorumluluk almadığınız kadar, hiç böyle yük almadığınız kadar yük altına, sorumluluk altına girecek olabilirsiniz. Şöyle yakınlaştırayım. Ve bir taraftan ya çok mu yükün altındayım acaba, ezilir miyim diye korkarken aslında kaldırdığınız yüklerin size bir dayanıklılık getirdiği anlaşılıyor. Hatalar yapsanız bile hatalardan ders alacağınız, bunların hani sizin bir şeyleri kaldırabilme yükünüzü dediğim gibi arttıracağı anlaşılıyor. O yüzden de bu küçük şeyler, her neyse küçük ufak tefek şeyler, bunlarla ilgilenmeniz zaten güzel. Hani hayatın o daha küçük kısımlarıyla ilgileniyorsunuz, öyle çok büyük büyük işte bir şeyleri keşfetmekten ziyade. Zaten hani açılımda da tarot kartlarınızın ismi görünmüyorsa söyleyeyim. Tılsım şövalyesi, tılsım üçlüsü, tılsım altılısı, kılıç prensi ve değnek kralı gelmiş. Birilerine yol göstermek, dediğim gibi ortaklıklı mesela işler yapmak, kendimize ev arkadaşı bulmak. Yani belki işte üniversiteye başlıyorsunuz ya da yeni bir işe başlıyorsunuz. Ev arıyorsunuz, böyle fıldır fıldır ev arıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz işte bir apart var, işte birkaç kişi birlikte kalıyor ya da bir ev var, işte 2 kişi birlikte kalıyor, hadi sen de gel diyorlar. Anlaşıyorsunuz ve çok da mesela iyi anlaşıyorsunuz o insanlarla. Hani yüzük, çünkü tarafları dedik ya birbirine böyle şey yapar, o alyans hani bağlar. Ve bu sadece tabii ki romantik ilişkiler olmak zorunda değil. Ama daha önce deneyimlemediğiniz bir şey.
Daha önce deneyimlemediğiniz. Bence. Daha önce bu hiç yapılmamış sizin tarafınızdan. Ne bileyim işte ilk kez tek başınıza ev tutmak. Ama bence buradaki çoğunluk ortaklıklı bir ev tutuyor. Yani böyle bir konu var. Biriyle işte bir ilişkiye başlamak. Biriyle bir ilişkiyi ileri aşamaya taşımak. Daha önce belki hiç resmi hissettirmediği kadar böyle resmi hissettirecek, sağlam, yani resminden aslında biraz kastım sağlam, kurumsal, güvenilir hissettirecek mesela bir kurumda işe başlamak gibi düşünebilirsiniz. Bazıları için bu bir spor olabilir mi diye de bu arada düşündüm şu resilience kartından dolayı. Sporda da şey vardır ya, çünkü ağırlıkla işte kendine bir süre zarar verirsin ama bir yerden sonra iyileştikçe dayanıklılığın artar. Bazıları için bu tabii ki bir dediğim gibi böyle bir spor deneyimi, yeni bir böyle bedensel deneyim, yeni bir kurs, dans kursu falan tabii ki böyle şeyleri de gösterebilir. Ama çok gerçekten tatlı ve çok güzel geldi arkadaşlar. Yani içiniz rahat olsun, bilmeniz gereken şey artık bu durum her neyse yakın bir süreçte, bence özellikle nereye kadar Ocak ayına kadar olan süreç gösterilmiş. Mayıs ayına kadar olan süreç gösterilmiş. Ağustos ayına kadar da bir süreç var ama ben o kadar uzun bir vade olacağını bu arada zannetmiyorum. Bence bu daha yakın bir süreçten bahsediyor. Tabii ki siz bu videoyu ne zaman izlerseniz o andan itibaren geçerli olduğunu unutmayın. Ama çok gerçekten tatlı bir durumun sizi beklediği de anlaşılıyor. Belki yeni bir şehirde yaşayacaksınız. Yeni bir ülkede. Daha önce hiç belki yaşamadığınız bir mahallede. Böyle bir şey de elbette olabilir ama bu gerçekten çok tatlı, çok böyle güzel bir şekilde geldi. Dilerim ki de gönlünüzce olsun. En güzel ve hızlı, kolay şekilde yaşayın bu güzellik her neyse. Yorumlara isteklerinizi yazabilirsiniz. Bana uyduğu sürece videoları çekmeye çalışıyorum. Güzel günlerde güzel videolarla görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, iyi bakın kendinize.